Tó muazzaz hadirin, thiañ foicá loiyóre nahókor sáte ham onnan, thiañ foicár mazé fasad, ér bútore ham onnan, bout torika asé, ér bútore dúka don, zali goron, maincóre ek dhila hoi arek dhila gorí thiañ loi felon, endilla hiyanot goron, udár dile wafes no don. Toi endilla borabor diya foille hom don. Mizanor mazé loite bec lon, dite hom don. Iín ó dode. Iín ó dode fasador bútore. Itarare Allah Azza wa Jalla hoódde, "ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين." Itará yomul kiyamot ziyata óibo de, Allar muúntu tíyaibo de, hísabor mazé, yián tará no báfe niki? Allaye hoódde. Yáni yián mane ki? Allaye iínoré yomul kiyamot dóribo de, iínor sokto azab itarare dibo de, iín Allaye no faraibo, Allattú fara no za. Iín maf nái, iín dóra gori dóra. Itará no báfe ni, maincór hók iín tará loi hádde. Lekin subhanallah, hodún maincé no báfe. Hodún maincé iín no báfe. Bout dhila gorí maincóre dúka di thiañ loi fela. Nobi sallam hoódde, "القليل من أموال الناس يورث النار." Maincór mal hom udda jahannamot dháli di, jahannamot félai di. Hom mal tuñí zodi nahókor sáte loiyó de óile, mustahik no óile tuáñre oinor mazé félai dibo. Te ezzone hoódde, "قيل يا رسول الله ولو كان شيئا يسيرا." Ya Rasulullah, be hom mal óile de, tura mura be, yáni dam no dile mal óile de. Nobi sallam juab dedde, "ولو كان قضيبا من أراك." Hoódde, haim asé de ere, haim. Haim, gasór haim ere, inde maincé félai de. Hoóde maincór hók ekkán haim óile de, hoóde yían jahannamot dháli dibo. Nahókor sáte loi giyé. Hodún maincé fikir no goré. Ham goitté giyé ek zagar mazé ham tam goríyaré 17 tún uggúa baiccé, abdán ibá bóri félai. Mitir uggúa faiyé bóri félai. Góra uggúa faiyé abdán, tui ki goríbi, tót no laibo, bóri félai. Lis. Tót laibo no laibo, tui keén gorí hoi faijjós? Tui tót magi loiyós né? Tót hoi loiyós né? Ó bái, tuáñttú iín lailé, iín tuáñr, no lailé añáre de felo. Añí faida fai. Naki no? Subhanallah, hodún maincé endilla de, yáni, gór bainne dóro masalan, gór bainile ere bout dhila gas tas uán yián, mitir titir folana dosana, bout dhila siz ókkol ana za. Gór yián bointe bointe mitir duwá tinná kina fore. Añtó sairgá fañsgá kina fore. Simit maroni, camic hokkán kini ana fore. Sóke sóke zagói. Endilla hoto góra, hoto losaga, iín kinattá fore, iín ki hoçé zagói, miçi iín hábala niki? En lage. Muallimottu sólle añí hoi no fari, ummottu sólle añí hoi no fari, ere honó jinis asé niki? Ere tuáñra bade honikka nai? Óde añára no loi. E folana tuli óinna añára no loi, to jinis goijjé ni? Subhanallah. Keén buzó de, hossá jinis, iínoré fac no goríbo. Tar ekkán baiccé, gór ekkán mazé tar solai, tar dur baiccé loi zaibó goi muallim. Te óde tar yián loi zaile góror mazé to ar hono asé, bekkún zoma gorí, ar góror mazé iínoré cúndor gorí zura di, ar góror mazé añí balac lagai félai, theng hárai félai. Noóile luwa beci, luwa biyade beci félai. Te tar yián itar hók, ite kinne de, ite félai de dóile loi faribi de. Ar ite tore de dóile tui etto loi faribi, tui magor dóile tore etto diye dóile loibi de. No dile loi no faribi, hoto maincé mage. No dile bola zor gorí loi, bola zor gorí loi no fare hono kessú. Bola zor gorí magon, mojbur gorí are, manúic mojbur gorí are, besa kinar mazé mojbur gorí, illa hono kessú mojbur gorí, iba dile mone razi no de, hílla gorí to loi felon, iba yó mal ibar mazé borkot nai. Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoó, "إن الدنيا حلوة خضرة." Duniya yián bóle moza yó, cúndor. فمن, hoóde, فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له فيه. Ze niki sakhawat nafs, yáni kúci razi robbóte.